tere mängurid, siin on Sepik. Ma mõtlesin, et ma teen täna teie heaks väikse Q&A. See tuleb üsna lühike, kuna küsimusi ei ole liiga palju, vastuseid ei ole ka liiga palju, aga mis seal ikka, hüppame otsa sisse. Kas mingi upload schedule on plaanis? Või sarnaselt Madis vlog kanalile tulevad videod suvaliselt. Olenemata sellest soovin suurt edu tagasitulekuga ja olen väga tänulik, et su sõber olen. Ma praegu üritan hoida weekly upload schedule'it nii kaua, kui ma saan. Praegu kogemata juhtus niimoodi, et videod tulevad kolmapäeviti, aga ma mõtlen võib-olla selle tõsta ümber näiteks esmaspäevale. Ja videod tulevad ilmselt kella 3 ja 5 vahel õhtul. Ma olen pannud praegu kell 3 kõik, aga igal juhul jah, ma proovin nii kaua seda upload schedule'it hoida, kui ma saan. Millised pelmeenid kõige paremad on? Keedetud, need samad, mis ma tegin eelmise nädala tutorialis. Kuidas otsustasid, et tahad eestikeelseid videoid jälle teha? Ma tundsin, et ma olen piisavalt arenenud ja valmis taas tundma rõõmu või lõbu eestlastele sisu tootmisest, sest et enne oli see probleem, et see lihtsalt ei olnud lõbus enam. Ja ma arvan, et see viimane push, mis mind lõpuks nagu päriselt lükkas mind uuesti tegema YouTube'i eesti keeles, on see, et mul tuli see nime idee, Sepik. Ma ei mäleta, kust see lampi isegi tuli see idee niimoodi, aga siis, kui see idee tuli, siis ma sain kohe aru, et see on nagu loodud selle jaoks. Sellest me räägime veits hiljem veel. Miks just Sepik? Miks mitte kanad on muhedad või midagi sellist? Põhimõtteliselt Sepik. Seda on lihtsam öelda, nagu väga palju lihtsam. Kanad on muhedad on nii räigelt pikk nimi. See on rohkem marketable, nagu seda on lihtsam merchi peale panna, seda on igale poole lihtsam toppida. Siis kanad on muhedad nimel on nii teistsugune image taga. Ma lihtsalt ei ütleks, et see sama asi on enam. Ja päris ausalt öeldes see kanad on muhedad on päris pask nimi. Nagu kui ma oleks saanud teise nime valida, ma oleks valinud teise nime, sest et see nimi oli paha. Siis Sepikut saab öelda ka inglise keeles, nii et kui ma panen selle näiteks enda Steam'i nimeks, siis saab iga inimene, kes seda näeb, lebalt nagu järgi öelda, seda ei ole nagu mingit probleemi. Ja lõppkokkuvõttes see on põhimõtteliselt igas mõttes parem konkreetselt. Kas hakkad ka striimima ja kas Team Fortress 2 content on läbi? Jah, ma hakkan kindlasti striimima, ma arvan. TF2 content ma kahtlen, et on läbi, sest et ma tahaksin seda mängu natukene populaarsemaks teha Eestis, sest et see on nii underrated mäng. Reaalselt Eestis on kokku mingi 4 inimest, kes seda üldse mängib. Kas plaanid tulevikus teha rohkem kommentaari või gaming videoid või üldse midagi muud? Ma arvan, et natukene kõike, sest et kui sa teed ainult ühte asja, muutub see igavaks ja siis tuleb vahepeal nagu spice upida. Ja ma tahaksin vahepeal lihtsalt huvitamaid asju teha teie jaoks ja siis tuleb vahepeal eksperimenteerida, proovida uusi asju. Mis sulle motivatsiooni annab, et videoid teha? See, et see on väga lõbus tegevus ja vaatajatega interaktida on mega fun. Kui striimima hakkad, kas tuleb ka 24-tunnine striim? Kunagi ikka, ma arvan. Ma arvan, et see juhtu nii pea, aga see on täitsa võimalik, et see juhtub üks päev. On sul plaan pikemaks jääda või korraks tulla ja uuesti kaduda tundmatuks ajaks? See on väga hea küsimus. Ma praegu plaanin pikemaks jääda. Ma arvan, et jään ka. Vahepeal on need motivatsioonipuudused ja asjad, aga ma arvan, et praegu ma jään siia pikemaks ajaks. Mida tähendab Sepik? Põhimõtteliselt 2019. aastal oli see vist, kui ma tegin Ots vlogist video ja selles videos ma rääkisin ühest tema videost, kus ta tegi omletti. Ta tegi omleti tegemise õpetuse ja seal ta pani endale selga mingi üli fancy riided, siis kui ta omletti tegi ja kindad olid ka minu teada. Ja siis ma tegin Epic Funit ja ütlesin Epic omleti tegemise outfit. This sai Sepik. Praegu surem vaimselt. Ja sealt tuli iseenesest Sepik, aga ma arvan, et kosmonaut ütles õige vastuse. Mida sa oma inglisekeelset kanalilt õppisid kõige rohkem? Ma õppisin tegema teist tüüpi sisu, hoolima vähem sellest, mida teised tahavad ja tegema seda, mida mina soovin ja palju muud. Nagu see oli väga arendav, nii nagu ma enda sellest tagasituleku videos ka ütlesin, siis see oli väga arendav protsess ja ma tunnen nagu ma oleks suurem inimene nüüd. Mis muusikaga edasi saab? On plaane juba 3. albumi kohta? See on väga hea küsimus, sest mulle räigelt meeldib enda albumeid promootida. Ma panen lingi kirjeldusse, te saate mu Spotify'd kuulata, sest et vahepeal, kui ma ära olin, ma reliisisin 2 albumit. Not the second album ja not the first album. Üks on siuke väga chill album, teine on rohkem siuke EDM things, mingi drum and bass ja värgid, teine on lo-fi hip-hop. Ma võin sulle öelda siukse naljaka asja, et ma olen alustanud see aasta, ma arvan, kuskil ligi 100 muusikaprojekti ja nendest ma olen lõpetanud hetkel siis, kui ma seda videot salvestan, 0.
ma reliisisin need albumid ja ma olen sellest ajast lihtsalt alustanud ja mul on jäänud viimased 2 sekunditki kuradi tegemata ja ma lihtsalt kõige viimased lihtsalt touch-up'id ja siis oleks tehtud, aga siis ma olen nagu kurat, see on nii lahe projekt, võtan järgmise lihtsalt Ja see Gaasipliidi beatid ja see House Remix on esimesed 2 lugu, mis ma olen see aasta ära lõpetanud. Aga selleks ajaks, kui see video välja tuleb, peaks mul olema väljas lõpuks esimene Chaotic release peale esimest 2 albumit. Ma mõtlesin vahepeal panna ka kõik kokku enda poolikud projektid ja teha sellest mingi album. Aga ka selleni ei ole ma veel jõudnud. Küll kunagi jõuab, ma arvan. Ja võib-olla, kui see video välja tuleb, on veel üks lugu väljas MC Karvase lehel. Ma teen plaksu ja cutin välja siis, kui selleks ajaks, kui see video edititud on, ei ole seda väljas. Aga ma tegin selle Jannu laulu metal remixi, millel on epic gitarr soolo ja värgid on ja see on väga teistsugune laul, ma arvan, kui te olete kuulnud seda. Aga mussi ma tahan alati edasi tegema jääda, et muusika on ikkagi osa minu elust ja see on see, mille pärast ma olen, kus ma olen. Kas võib oodata ka kollääbe? Muusikas kollääbe võib olla, võimalik, aga YouTube'is kellega sa kollääbi teed siin, keegi isegi ei tooda contenti YouTube'is enam Eestis. Väga kurb, ma tean. Aga igal juhul, ma loodan, et see on liiga igav video. Ma võtsin väga rahulikult siin praegu. Ma tahtsin lihtsalt vastata teie küsimustele, sest et ma tean, et palju küsimusi on siis, kui ma olen olnud kuradi 2 aastat ära YouTube'ist. Aga vaatamata sellele, olge tublid, lugege kirjeldust. Followge mind sotsiaalmeedias ja peske puhtaks.